A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mangc yungh nyei mienh zuov jienv yungh nyei ziangh, liemh zeih buatc fin-mienh yiem lungh ndiev daaih. Ninh mbuo haiz tin-caix gorngv Njoux Ziouv cuotv seix, baengh orn hungh yiem tin-dorngh ndiev baamh gen. Ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh lorz Yesu. Liuz buatc Ziouv bueix jienv yiem wuov maaz zoux, ziouc gueic jiex baaix Ziouv yaac fu-sux Ziouv Yesu, Ziouv Giduc, njiec taux naaiv norm baamh gen. Ziouv Yesu zorqv ninh yiem tin-dorngh njang-laangc, buangh tin-dorngh zipv nouh mienh nyei fiem-fim. Benx dauh mienh hnangv mbuo, ninh yaac laengz zoux faix, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, maiv zuqc mietc weic Ziouv zungv daaih div mbuo. Ganh guaix hnyouv zipv Tin-Hungh nyei Dorn zoux Ziouv, mbuo cingx duqv yietc liuz nyei siang ziangh maengc. Baengh orn mienh muoz-doic, naaiv deix caamx nor mbuo ziex sienx norm jiu-baang mbuo hoqc Ziouv Yesu cuotv seix zeiz nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei mbuo hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nor, mbuo hnamv taux njien-youh nyei jauv zeiz nyei fai? Hnamv taux zingh nyeic nyei jauv, hnamv taux ziex nyungc nyei, hnamv gorngv yie oix bun haaix nyungc zingh nyeic ganh dauh ni? Weic zuqc benx waac hnamv nyei ziangh hoc nor, naaiv se gengh nyei longx haic. Yaac aengx ziex dauh hnamv jienv gorngv, O, yie oix duqv haaix nyungc zingh nyeic yiem wuov dauh daaih ni? Nor ninh oix zuqc bun yie nor zeiz nyei fai? Ninh qiemx zaeqv yie. Jiu-baang oix zuqc bun deix zingh nyeic yie weic zuqc yie fu-sux jiu-baang daaih lauh aqv, weic zuqc yie ih hnyangx yie zoux gong yiem naaiv jiu-baang hniev gau aqv. Se gorngv jiu-baang maiv bun nor, faix hnyouv mi'aqv. Mbuo kungx hnamv taux waac zingh nyeic. Maiv gunv mbuo hnamv taux zingh nyeic yaac haih bun mbuo maaih hnyouv a'hneiv nyei, yaac haih zoux bun mbuo mun hnyouv duqv nyei weic zuqc waac mbuo hnamv gorngv mienh oix zuqc bun mbuo, mienh oix zuqc laengz zingh mbuo, mv baac mv buatc ninh mbuo zoux nor, mbuo za'naaic ndortv hnyouv mi'aqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih hnyangx yaac gengh nyei oix bun mbuo hnamv taux Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen cuotv seix benx dauh mbuo baamh mienh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hlo haic orqc. Ziouv benx Ziouv yietc baeqv gouv, liuz Ziouv aengx benx baamh mienh yietc baeqv gouv naaiv, mbuo gengh yaac duqv bieqc hnyouv. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc, Ziouv Yesu benx wuov baamh mienh nyei Dorn nyei a'leiz se ninh se benx dauh hnangv mbuo nor, maaih nzauh, maaih a'hneiv, hnyouv sie, orn njormh kouv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu ninh yiem wuov tin-dorngh wuov, ninh se mv zuqc buangh kouv. Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh, Ziouv Yesu mv qiemx zuqc sin zaangc dongh yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv baac se gorngv Ziouv Yesu ninh njiec daaih naaiv baamh gen, ninh kungx benx Ziouv nor, mbuo nyei m'zing dongh naaiv baamh mienh naaiv mangc nor mangc mv buatc. Hnangv nor orqc, Ziouv cingx daaih oix zuqc benx dauh baamh mienh yaac oix zuqc daaih daic weic div mbuo nyei zuiz liuz. Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh yaac benx dauh baamh mienh dongh maiv maaih zuiz yaac buangv nzengc zengv njang-laangh. Weic naaiv orqc, baamh mienh haih zieqv duqv gorngv, O, naaiv Ziouv Yesu aqv. Baamh mienh haih mangc duqv buatc. Nor ih hnoi yie bun mbuo mangc taux kouv nyei jauv. Gorngv Ziouv Yesu ninh daaih cuotv seix naaiv weic zuqc mv deix caamx mbuo yiem wuov Maako Sou 15 zaang gorngv taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Nor jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov mbuo gorngv taux Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax, mv baac Ziouv Yesu mv gaengh daic. Ziouv Yesu zuqc yiem naaic diev kouv juqv siec norm ziangh hoc deix dorngx. Wuov nzunc wuov orqc, mbuo gorngv ziangx 27 wuov yiemc, Ziouv Yesu zuqc caux jienv zuiz-mienh ding. Maaih i dauh zaqc baeng yiem jienv Ziouv ga'hlen orqc, maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Ndaangc mbuo oix gorngv taux naaiv nor, ih zanc bun mbuo daaih mangc gaax gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor cuotv seix, mv baac bun mbuo mangc hnamv taux kouv nyei jauv. Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix zungv ziex nyungc jauv kouv gauh aqv. Ziouv Yesu daaih yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx, gengh nyei kouv haic laaix mbuo nyei zuiz orqc. Liuz maaih haaix nyungc sic cuotv daaih dongh wuov aqc nyei sic wuov nor orqc. Nor hnangv naaic nor, mbuo mangc deix Matv^taai Sou, mangc deix Lugaa Sou hnangv nor orqc. Dauh dauh yie gorngv nyei se Yosepv nor orqc, benx Ziouv Yesu nyei die. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz yiem wuov Yosepv nyei nziaamv-fei daaih orqc. Ziouv Yesu ginv Yosepv benx ninh nyei die, dongh yiem naaiv baamh gen wuov. Nor naaiv dauh Yosepv naaiv ninh hnangv haaix nor? Mbuo mangc Matv^taai Sou da'1 zaang 18 nor gorngv taux Yosepv gorngv se, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beih ndiev tuix. Naaiv orqc, gorngv mbuo daaih mangc aqc nyei jauv, hnangv haaix nor aqv. Yosepv ninh se benx dauh kuv mienh, Ging-Sou nor gorngv orqc, liuz ninh za'gengh hnamv haic Maa^li^yaa. Nor ninh mbuo orqc, yie gorngv ziangh nyei a'leiz se naaiv, mv hnangv mbuo orqc, mbuo gorngv ziangh nor, mv gaengh caux doic, mv gaengh dorng jaa nor, mbuo aengx oix tuix yaac tuix duqv nyei, yaac mv funx gorngv se naaiv leih auv leih nqox. Mv baac yiem dongh naaiv Yosepv nyei ziangh hoc naaiv nyei, ninh mbuo nyei leiz se, ninh mbuo nyei leiz-fingx se, se gorngv gorngv ziangh nor benx auv benx nqox mi'aqv. Liuz gauh camv naaiv ninh mbuo gorngv ziangh liuz yietc hnyangx, m'jangc dorn zuqc hnangv nor mingh mbenc zoux biauv zoux dorngx weic zuqc zipv ninh nyei auv daaih yiem caux ninh zoux ziangx. Ninh nyei die gorngv, O dorn aah, meih mingh zipv meih nyei auv daaih caux meih yiem duqv aqv nor, ninh mbuo ziouc haih duqv juangc dorngx yiem. Hnangv nor orqc, liuz naaiv mbuo buatc gorngv se dongh wuov Yosepv nyei ninh nzauh mun hnyouv, ninh hietv hiuv gorngv se, O, Maa^li^yaa maaih sin mi'aqv. Ninh hiuv nyei gorngv ninh mv duqv caux Maa^li^yaa bueix. Se gorngv ninh mbuox ganh dauh nor, maiv dauh sienx naaiv hnamv dauh gorngv se mbuo i dauh daaih juangc bueix mi'aqv. Ninh mbuo yaac mv sienx. Hnangv nor orqc, naaiv zoux bun Yosepv nzauh haic, gauh mun hnyouv jiex naaiv ninh hnamv gorngv, Eix, Maa^li^yaa naaiv yie zungv ndongc naaiv hnamv ninh, mv baac weic haaix diuc ninh hnangv haaix nor mingh caux ganh dauh bueix? Ninh yaac mbienv hnyouv bun yie mi'aqv. Nor ninh haih hnamv ziex bung waaic nyei jauv orqc, gorngv Maa^li^yaa hnangv naaic. Ninh gengh yiem mun hnyouv haic. Liuz naaiv se maiv gunv wuov Maa^li^yaa maaih sin, mv baac se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Yosepv hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv gorngv Singx Lingh naaiv joux waac orqc, Singx Lingh hnangv haaix nor haih bieqc Maa^li^yaa nyei ga'sie daaih zoux bun Maa^li^yaa maaih gu'nguaaz. Gengh nyei gamh nziex haic, se gorngv za'gengh haaix nor nor naaiv mienv zoux hnangv hoc hnamv ziex nyungc nyei jauv. Ninh gengh nyei mun hnyouv, ninh hnamv mingh hnamv daaih, ninh oix zuqc tuix Maa^li^yaa aqv. Mv longc Maa^li^yaa aqv, guangc Maa^li^yaa aqv. Naaiv mbuo gorngv taux wuov Yosepv mun hnyouv nyei jauv orqc, ndaangc Ziouv Yesu daaih naaiv, ninh nyei die Yosepv hnangv naaiv nor kouv hnyouv aqv. Mbuo aengx daaih mangc Maa^li^yaa kouv nyei jauv. Se gorngv Yosepv maiv longc ninh nor, ninh kouv aqv. Ninh mbuo funx ninh hienx nqox nor, ninh mbuo haih dingc ninh nyei zuiz, haih zorqv la'bieiv zong ninh daic duqv weic zuqc wuov ninh hienx. Mbuo mangc Ging-Sou naaiv gorngv taux wuov Maa^li^yaa yiem wuov Lugaa Sou da'1 zaang 28 naaiv gorngv, Fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem yaac ceix fuqv bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv bei. Mbuo yiem fin-mienh daaih hnangv nor gorngv mbuo haiz hnangv nor, gengh nyei nzauh haic, hnangv mbeix buatc yaac mv zeiz mbeix buatc, hnyouv huaang aqv. Ging-Sou gorngv fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Meih oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Gorngv mbuo haaix nor haiz hnangv haaix nor, gauh mengh baeqc aqv. A'jang gorngv se Ziouv ceix fuqv bun meih, baengh orn nyei saah? Zungv haiz gamh nziex nzengc Ziouv nyei waac daaih ninh zungv nzauh aqv. Mv nzunc hnoi aengx gorngv se ninh oix maaih norm sin nor orqc, aengx yungz duqv dauh dorn, yaac zuqc cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo yaac oix heuc benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Nzunc hnoi hnangv nor, aengx gauh gamh nziex. Maa^li^yaa hnamv mengh baeqc, naaiv deix ong-taaix-ngaeqv naaiv se Ndaawitv daic mingh zungv benx cin hnyangx aqv. Liuz aengx gorngv taux Yaakopv nyei jauv. Yaakopv nyei jauv aengx gauh go deix Ndaawitv. Naaiv gengh nyei hnamv maiv zaaix deix jauv hnangv nor. Dongh ninh nzauh jiex nyei wuov se hnangv haaix nor? Ninh hnangv haaix nor haih maaih gu'nguaaz, weic zuqc wuov ninh mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex. Ninh naaic wuov fin-mienh orqc gorngv, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor maaih sin? Maa^li^yaa za'gengh nyei nzauh haic. Naaiv Yosepv yaac nzauh. Weic haaix diuc yiem yiem yaac gorngv Maa^li^yaa maaih gu'nguaaz, zoux bun ninh hnamv camv orqc. Mbuo hnamv camv gengh hoic mbuo nyei hnyouv haic nyei, zoux bun mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh. Nor maaih deix orqc, mbuo buatc mienh muoz-doic ninh mbuo maaih baengc yiem wuov sin zaangc kouv. Maaih deix nor maiv yiem wuov sin zaangc kouv, mv baac yiem wuov hnyouv nyei baengc. Mv nyungc naaiv gauh kouv deix yiem sin zaangc. Nor orqc, sin zaangc kouv aqv, mbuo haih hitv kuonx duqv, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, hnyouv yietv kouv naaic mbuo mv haih njormh. Hnamv camv aqv, za'naaic benx baengc, benx baengc liuz nqa'haav mbuo gorngv butv ndin nor wuov, zoux bun mbuo nqorngv-famv waaic mingh. Nor orqc, ndaangc Ziouv Yesu oix daaih wuov, Yosepv caux Maa^li^yaa orqc, ninh mbuo kouv nyei nzauv, yiem hnyouv yiem nqorngv kouv aqv. Liuz mbuo aengx daaih mangc gaax gorngv, taux ziangh hoc Ziouv Yesu cuotv seix, ninh yiem haaix cuotv seix? Ninh yiem wuov biauv fai ninh yiem wuov ndie-sai biauv fai ninh yiem wuov jiex ndeic cuotv seix? Zeiz nyei orqc, mbuo jangx duqv nyei yiem naaiv Lugaa Sou da'2 zaang da'6 gorngv se, Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. A'jangx gorngv taux wuov Yosepv, Maa^li^yaa ninh mbuo kouv hnyouv buangh ziex nyungc jauv nyei. Taux ziangh hoc yungz yaac kouv. Ziouv Yesu zuqc yungz yiem wuov maaz-laanh, ninh mbuo bueix yiem naaic, weic zuqc kaeqv biauv maiv dorngx hitv. Nor naaic norm ziangh hoc Sisaa, Sisaa se benx wuov Lomaa Janx nor, Lomaa Janx ninh mbuo gunv wuov I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, maiv gunv Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx norm fingx dongh za'gengh duqv fuqv hlo haic, weic zuqc Ziouv ginv ninh mbuo nyei fingx, gan ninh mbuo nyei fingx cuotv seix yiem naaiv baamh gen, weic daaih daic zuoqc mbuo, bungx nqoi mbuo, maiv zuqc zuiz hoic mbuo, maiv zuqc daic nyei jauv hoic mbuo. Nor ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo zuqc ganh fingx mienh gunv. Yiem loz-ngaengc waac wuov Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac nor, ninh mbuo duqv bieqc wuov laengz ngaengc waac nyei deic-bung. Liuz Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx waac, ninh mbuo yaac mv duqv Ziouv nyei fuqv. Nor orqc, ninh mbuo gengh yaac mv muangx waac. Hnangv naaic nor ninh mbuo gengh nyei piatv Ziouv nyei fuqv, ninh mbuo zuqc ganh fingx hnangv Fi^li^saa^die, Fi^li^saa^die daaih gunv jienv ninh mbuo. Liuz nqa'haav ninh mbuo yaac zuqc Mbaa^mbi^lon daaih guaatv ninh mbuo. Liuz dongh ih zanc naaiv Yosepv caux Maa^li^yaa fai dongh Ziouv Yesu daaih cuotv seix naaiv se Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo. Hnangv naaic nor Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo nor, ninh mbuo zoux gong naaic ninh mbuo zuqc cuotv nzou-zinh bun wuov Lomaa Janx. Orqc, Sisaa heuc ninh mbuo daaih faaux mbuox. Nor hnangv naaic orqc, Yosepv yaac zuqc mingh faaux mbuox. Ninh zuqc dorh jienv Maa^li^yaa mbuo mingh faaux mbuox weic zuqc ninh mbuo oix zuqc cuotv nzou-zinh, buonc-buonc oix zuqc cuotv nzou-zinh. Nor orqc, Maa^li^yaa yaac taux ziangh hoc ndutv sin aqv. Nor kaeqv biauv buangv nzengc, maiv maaih dorngx bun ninh mbuo. Ziouv Yesu zuqc yungz yiem wuov maaz-laanh. Naaic norm ziangh hoc hnangv nor juangv naaiv aqv, za'gengh nyei kouv. Ziouv Yesu yungz cuotv daaih benx gu'nguaaz, benx dauh baamh mienh nyei dorn. Maa^li^yaa mbuo kouv, Yosepv yaac kouv, Ziouv Yesu yaac kouv, zuqc yungz yiem naaiv maaz-laanh yaac bueix jienv wuov maaz-zoh. Liuz mv nzunc hnangv nor, Ziouv Yesu mv gaengh hlo hnangv, maaih haaix nyungc cuotv daaih aqv. Matv^tai Sou da'2 zaang 13, Hnangv haaix nor gorngv naaiv, gorngv se wuov deix domh fin-saeng nzuonx mi'aqv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh mboux mbeix mbuox Yosepv, jiez sin daaih dorh jienv fu'jueiv caux ninh nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc yiem wuov taux yie mbuox meih, weic zuqc Helotv oix lorz naaiv dauh fu'jueiv daix. Hnangv nor, Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, dongh yungz nyei ziangh hoc yaac yiem kangv nyei dorngx yungz cuotv daaih yaac maaih Helotv Hungh oix daix Ziouv Yesu. Nor weic zuqc yiem wuov loz-ngaengc waac wuov ninh mbuo duqv hoqc hiuv nyei gorngv yiem wuov Ndaawitv nyei zeiv-fun oix cuotv daaih benx hungh hnangv a'jang mbuo duqv gorngv taux wuov nor. Hnangv nor nor Helotv gamh nziex Ziouv Yesu ninh hlo faaux daaih nor caangv ninh nyei weic aqv. Nor mbuo buatc mangc gaax naaiv Ziouv Yesu tov cuotv seix daaih hnangv, zungv gaengh haih gorngv waac, zungv haih zoux haaix nyungc, zungv zuqc kouv aqv, zungv maaih mienh zunc daix ninh aqv. Liuz Ziouv Yesu yiem caux 33 hnyangx hnangv zuqc ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv nor orqc, ih zanc mbuo aengx daux gaux nzuonx mingh mangc wuov Maako Sou 15 zaang gorngv borqv jienv naaiv mingh. Jiex daaih mbuo kungx hnamv taux Ziouv Yesu cuotv seix njien-youh nyei mingh hoqc wuov hoqc naaiv, mv baac ih zanc bun mbuo jiez gorn hnamv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaiv, ninh se daaih diev kouv weic mbuo, orqc, bun mbuo maaih hnyouv jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv. Hnangv nor nor mbuo nyei sienx fim hlo faaux, zoux bun mbuo hnamv Ziouv camv faaux weic zuqc mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Nor mbuo mingh mangc wuov Maako Sou 15 zaang naaiv oc. Gorngv Helotv ninh zunc daix Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yietv yungz cuotv daaih, Ziouv Yesu zungv gaengh zuqc zoux dorngc haaix nyungc. Liuz mbuo hiuv nyei gorngv Ziouv Yesu ninh mv zoux jiex zuiz, maiv gunv ninh benx dauh baamh mienh hnangv mbuo, nyungc-nyungc hnangv mbuo nzengc cuotv liuz, mv maaih zuiz hnangv, dongh wuov maiv hnangv mbuo. Se gorngv Ziouv Yesu maaih zuiz, Ziouv Yesu zoux zuiz nor, ninh mv haih daic weic mbuo nyei zuiz. Dongh oix zuqc mv maaih zuiz wuov dauh cingx daaih haih daic div mbuo nyei zuiz duqv. Orqc, Ziouv Yesu ninh hnangv nor, ninh cuotv seix daaih ninh caux wuov zuiz-mienh yiem. Taux ziangh hoc mbuo buatc Ziouv Yesu njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, Faa^li^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh, sai mienh, dongh wuov deix gorngv ninh mbuo se hiuv duqv Ging-Sou longx wuov, naaic deix hnangv nor daaih hoic Ziouv Yesu. Ninh mbuo dorh mienh nyei leiz liepc daaih njaaux liuz, aengx aapv mienh zoux ninh mbuo ganh zungv mv zaux, zuqc Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo se beiv zaqc hnyouv njuotv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ninh zuqc caux wuov zuiz-mienh yiem taux ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yiem naaiv Maako Sou 15 zaang 28 gorngv, hnangv naaic Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh zuqc caux zuiz-mienh dingc zuiz. Wuov joux waac se gengh cuotv daaih zien nyei. Ninh naaiv orqc, Ziouv Yesu ninh daaih yiem naaiv baamh gen buang nzengc zuiz-mienh, mv baac Ziouv Yesu mv zoux zuiz. Nor mbuo dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh ih zanc mbuo duqv Ziouv daic weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo caux mienh dongh mv hiuv duqv Ziouv wuov, ninh mbuo zoux nyei zuiz, mbuo mv haih gorngv se, O, ninh mbuo nduov, yie zuqc nduov zoux zuiz mi'aqv. Mbuo mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, ninh maiv zoux zuiz. Liuz ih zanc mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem jienv. Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx mbuo, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, orqc, mbuo maaih hnyouv oix gan longx Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo caux mienh muoz-doic, mienh huotv diuv mbiouh mbiouh nyei gorngv waac zanc lo haaix, gorngv waac huv lo haaix, mv baac mbuo maiv zaux. Ging-Sou fiev jienv gorngv se ninh zuqc caux zuiz-mienh ding ziepc nzaangc jaax wuov. Naaiv se yiem naaiv I^saa^yaa Sou 53:12 nor gorngv se, Weic naaiv yie oix bun ninh caux zoux hlo nyei mienh maaih buonc. Ninh caux mienh henv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc dox cuotv zuqc daic, yaac zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Maiv gunv hnangv naaic, ninh ndaam mienh camv nyei zuiz, yaac weic baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh. Naaiv I^saa^yaa Sou fiev daaih camv baeqv hnyangx aqv, jiex daaih aqv. Ih zanc se gengh nyei cuotv daaih nyei sic se gengh nyei zien haic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv oix mbuo zuqc longc hnyouv nyei hoqc Ging-Sou nor, mbuo buatc orqc Ging-Sou se gengh nyei zien haic, wuov mbuo haih sienx duqv. Liuz yiem naaiv Maako Sou 15 zaang 29 gorngv, jiex jauv nyei mienh ki ninh huangx jienv m'nqorngv gorngv, Aav, meih oix caeqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, nqa'haav buo hnoi aengx ganh ceix jiez daaih ni? Njoux meih ganh aqv. Njiec ziepc nzaangc jaax daaih maah! Naaiv yiem wuov loz-ngaengc waac, yiem wuov Singx Nzung Sou 22, da'7 mingh taux da'8 gorngv, Da'faanh buatc yie nyei mienh jatv yie, Ninh mbuo zuo nzuih maengx bun yie, yaac huangx m'nqorngv gorngv, Ninh kaux Ziouv, bun Ziouv njoux ninh maah! Bun Ziouv tengx ninh, weic zuqc Ziouv a'hneiv haic ninh. Naaiv Maako Sou gorngv nyei se yaac doix nzengc Ziouv nyei loz-ngaengc waac yiem Singx Nzung Sou orqc, ziex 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 baeqv hnyangx jiex daaih wuov gorngv doix nzengc. Zuqc mienh gorngv doqc ninh, njiec ziepc nzaangc jaax daaih njoux ganh maah! Weic zuqc ninh mbuo duqv buatc nyei gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx bun wuov daic nyei mienh nangh daaih, Laa^saa^latv wuov. Mbuo jangx duqv nyei orqc, Yo^han Sou 11 zaang. Maiv daan naaiv hnangv, aengx tengx wuov auv-guaav nyei dorn nor orqc, Ziouv Yesu yaac zorc baengc, ziex nyungc baengc nyei, normh ndung nyei baengc, zaux mbai nyei baengc, Ziouv Yesu zungv haih zunc mienv cuotv duqv. Wuov 2000 dauh wuov bieqc dungz daic nzengc. Hnangv naaiv ninh gorngv, Njoux meih ganh maah! Ninh mbuo gorngv gorngv se, Meih haih njoux ganh dauh duqv aqv. Ih zanc njoux meih ganh maah! Njiec ziepc nzaangc jaax daaih maah! Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu haih njiec nyei fai? Zeiz nyei orqc, Ziouv Yesu haih njiec nyei, mv baac se gorngv Ziouv Yesu ei ninh nyei hnyouv nor, ninh njiec ziangx aqv. Mv baac hnangv nor mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu daux gaux gorngv mbuox Zaangc Diex orqc, tov naaiv norm zaanv, dongh naaiv aqv, norm zaanv naaiv dongh wuov zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Yesu diev duqv, mv baac Zaangc Diex zuqc huin nqaang mv mangc Ziouv, Ziouv diev duqv dongh naaiv norm zaanv, dongh wuov Ziouv Yesu haiz hniev jiex ndaangc, hniev haic. Mv baac Ziouv Yesu mbuox Zaangc Diex gorngv, Mv dungx ei yie nyei eix. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo mv zeiz ei mbuo ganh nyei eix aqv, mv zeiz ei mbuo nyei loz-maengc aqv, mv baac mbuo ei Ziouv. Mbuo mv njiec yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc ding jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Naaiv aqv nor, mienh jiex jauv nyei mienh yaac gorngv ki Ziouv. Naaiv maiv daan naaiv hnangv, haaix dauh aengx gorngv ki Ziouv? Sai mienh bieiv nor, yiem naaiv Maako Sou 15 zaang 31 gorngv, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng fih hnangv nyei jatv ninh. Laanh gorngv mbuox laanh, Ninh njoux duqv mienh, mv baac maiv haih njoux ninh ganh orqc. Ni, a'jang mbuo gorngv nyei orqc. Lengc jeiv nyei mv deix sai mienh ninh mbuo yaac duqv haiz Ziouv Yesu njaaux, ninh mbuo yaac ganh buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh gorngv gorngv se njoux duqv mienh mv baac ninh njoux maiv duqv ninh ganh orqc. Gorngv ki Ziouv Yesu. Ninh mbuo gorngv ki Ziouv Yesu aengx gorngv jienv mingh orqc, yiem 32 gorngv, I^saa^laa^en nyei Hungh, Giduc aah! Ih zanc njiec ziepc nzaangc jaax daaih bun yie mbuo duqv buatc ziouc sienx. Naaiv aqv, mv deix wuov sai mienh, dongh wuov njaaux leiz nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei Ging-Sou longx nyei mienh wuov, ninh mbuo hnangv naaic gorngv, ninh mbuo gorngv gorngv se gorngv doqc Ziouv Yesu, yie mbuo oix gengh nyei buatc gorngv meih haih njiec daaih naaiv ziepc nzaangc jaax nor, naaiv se yie mbuo sienx aqv, meih se benx Giduc aqv. Naaiv joux waac orqc, ninh mbuo gorngv jatv nyei gorngv Giduc aah! Giduc nyei a'leiz se njoux Ziouv. Nor se gorngv njoux Ziouv, ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu daaih njoux ninh mbuo, mv zuqc bun wuov Lomaa hungh gunv jienv ninh mbuo. Naaiv aqv, naaiv ninh mbuo hnamv taux naaiv, ninh mbuo kungx hnamv taux sin zaangc nyei jauv hnangv. Mv baac ninh mbuo nyei m'zing caux maengh nyei mv duqv hnamv taux lingh wuonh nyei jauv. Nor orqc, ninh mbuo gorngv se heuc njiec daaih naaiv ziepc nzaangc jaax bun ninh mbuo duqv buatc ziouc sienx. Naaiv joux waac mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo yaac duqv buatc. Mbuo mv dungx oix zuqc zuov caux gorngv se, yie duqv buatc hnangv naaiv, yie duqv hnangv naaiv liuz, yie cingx daaih sienx Ziouv. Nor ziex dauh hnangv naaic nyei, ziex dauh daux gaux se gorngv Ziouv Tin-Hungh zorc nyei fu'jueiv nyei baengc, Ziouv Tin-Hungh zorc nyei baengc liuz nor, yie daaih sienx Ziouv. Gaax duqv Ziouv zorc mi'aqv mv baac maiv sienx. Nor naaiv orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo mv dungx lorz baamh gen nyei jauv, mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv baamh gen hnangv. Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic. Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv mv baac ninh njiec daaih benx baamh mienh, naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Bun baamh mienh haih duqv njoux, duqv zipv Ziouv nyei en naaiv, naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic aqv. Nor mbuo mv dungx hnangv naaiv deix oix zoux hnyouv ngaengc, naaiv deix sai mienh naaiv daaih ki Ziouv. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv, Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo yaac ki Ziouv fih hnangv nyei orqc. Mbuo yaac hnangv haaix nor mangc doqc Ziouv fih hnangv nyei. Nor mbuo ziex dauh mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv aqv, sienx daaih lauh aqv, mbuo zungv mv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax corc zoux jienv zuiz mingh daaih fih hnangv naaiv deix zuiz-mienh, naaiv deix sai mienh naaiv aqv. Nor maiv daan naaiv hnangv, Ging-Sou gorngv ding jienv Yesu nyei ga'hlen wuov deix i dauh baengc zaqc fih hnangv nyei ki ninh. Naaiv oc, mienh muoz-doic, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh zuqc diev kouv, sin zaangc ninh diev kouv, zuqc mborqv, zuqc ndaam siec nzaangc jaax, zuqc ding, naaiv za'gengh nyei kouv haic yiem sin zaangc. A'jang mbuo gorngv taux wuov Yosepv, Maa^li^yaa kov haiz wuov fin-mienh daaih douc fienx gorngv taux Ziouv Yesu wuov, ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh nyei kouv haic, haiz maiv mengh baeqc naaiv deix jauv. Ih zanc hnangv haaix nor, Ziouv Yesu ninh nyei sin zaangc zuqc kouv aqv, ding jienv siec nzaangc jaax ndongc naaiv kouv aqv, aengx zuqc mienh daaih korngv ki ninh. Maiv daan zoux hlo nyei mienh hnangv, yiem faix nyei mienh caux zuiz-mienh zuqc ding jienv siec nzaangc jaax wuov, ninh mbuo gorngv ki Ziouv. Naaiv aqv se hnangv nor, Ziouv Yesu yaac zuqc kouv yiem ninh nyei hnyouv, yiem ninh duqv haiz nyei waac, maiv maaih haaix nyungc waac orn ninh nyei hnyouv, kungx daaih gorngv doqc ninh hnangv. Norm ziangh hoc naaiv, Ziouv Yesu zungv hnamv gorn deix mienh, zungv daaih daic weic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv doqc Ziouv hnangv nor. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, ih hnyangx fai jiex naaiv mingh bun mbuo, maiv gunv mbuo hoqc Ziouv Yesu cuotv seix, mv baac mbuo yaac aengx jangx taux Ziouv Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Nor mbuo maengc ziouc tiuv, mbuo ziouc hnamv Ziouv, oix yiem weic Ziouv, oix fu-sux Ziouv, fu-sux ganh dauh. Nor orqc, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc mbuo mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, ceng yie mbuo Ziouv. Mv deix camv yie mbuo jangx taux ziex ziex bung jiu-baang hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv a'hneiv, zoux ziex nyungc jauv nyei. Mv baac ih hnoi yie mbuo yiem naaiv yie mbuo lengc jeiv nyei jangx taux gorngv Ziouv Yesu daaih cuotv seix se mv zeiz gorngv benx wuov njien-youh nyei jauv, mv baac Ziouv Yesu gengh nyei kouv nyei. Ziouv Yesu oix zuqc njiec daaih benx dauh zuiz-mienh, mv zeiz gorngv kuh yiem nyei, yiem wuov hungh dinc, mv baac yiem Maa^li^yaa mbuo nyei biauv, maaih ziex nyungc mienh mv bieqc hnyouv liuz, Ziouv Yesu yaac zuqc diev kouv yiem wuov siec nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo jangx taux naaiv. Yie mbuo hoqc, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv daaih, mv baac bun yie mbuo yaac jangx jienv. Se gorngv Ziouv Yesu daaih liuz mv daic weic yie mbuo mv zuqc diev kouv nor, yaac maiv maaih haaix nyungc a'leiz. Mv baac Ziouv Yesu zoux ziangx aqv. Liuz se gorngv yie mbuo mv zipv Ziouv Yesu benx yie mbuo Njoux Ziouv, Ziouv diev kouv ndongc haaix yaac maiv maaih haaix nyungc a'leiz, yaac maiv maaih haaix nyungc guei duqv zuqc yie mbuo nyei maengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, mv dungx bun yie mbuo hnangv deix sai mienh gorngv, njiec daaih naaiv siec nzaangc jaax maah, bun yie mbuo buatc liuz yie mbuo sienx aqv. Bun yie mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv naaic. Maaih ziex nyungc yie mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac bun yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv daaih daic weic yie mbuo. Yie mbuo se benx zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yie mbuo laengz zingh Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Laengz zingh Ziouv Yesu ginv njiec daaih naaiv baamh gen benx dauh hungh mv baac laengz benx dauh mienh jomc mienh weic daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo ceng Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv caux mbuo dongh yiem baengh orn nyei hoqc Ziouv Yesu cuotv seix jangx jienv orqc, gorngv Ziouv Yesu daaih se weic zuqc Ziouv Yesu hnamv haic meih, hnamv haic yie, daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo hoqc Ziouv Yesu cuotv seix se longc nzengc mbuo nyei hnyouv laengz zingh Ziouv oc. Gorngv Njoux Ziouv cuotv seix, baengh orn hungh yiem tin-dorngh njiec baamh gen. Ninh mbuox Ziouv cuotv jauv mingh lorz Yesu. Liuz buatc Ziouv bueix jienv yiem wuov maaz zoux. Ziouv gueiv jiex baaix Ziouv yaac fu-sux Ziouv Yesu, Ziouv Giduc njiec taux naaiv norm baamh gen. Ziouv Yesu zorqv ninh yiem tin-dorngh njang-laangc, guangc tin-dorngh zipv nouh mienh nyei fiem-fim. Benx dauh mienh hnangv mbuo, ninh yaac laengz zoux faix, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Haaix dauh sienx